Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman? Semoga teman-teman dalam keadaan sehat walafiat ya. Pada kesempatan ini saya akan menginformasikan seputar aftermarket khususnya di Wiring Harness ya teman-teman. Namun sebelum pada pembahasannya, bagi teman-teman yang belum subscribe, luangkan waktunya untuk menekan tombol subscribe sekarang juga ya. Dan bagi teman-teman yang baru melihat channel saya, silakan luangkan waktunya untuk menekan tombol subscribe dan like-nya agar channel ini terus berkembang dan selalu memberikan informasi untuk teman-teman. Oke, mari ke pembahasannya. Ini nama-nama part aftermarket.